Geçin beyler. Önce ateşle ilgili konuşmak istiyorum. Durumları biliyorsunuz. Arama çalışmalarından bir sonuç alamadık. İçiniz içinizi yiyor. Her gün kahroluyorsunuz. Biliyorum. Hiçbirimiz Ateş'in şehit olduğuna inanmak istemiyoruz. Asla komutanım. Vurun kendinizi dağlara deseniz, aylar yıllar sürecek deseniz... Yine gider her taşın altına bakarız. Bir ömür boyu ararız kardeşimiz komutan. Ondan hiçbir şüphem yok. Ama bunun için bazı prosedürler gerekiyor. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. Umutlarımız tükenmedi, tükenmeyecek. Pes etmedik, asla pes etmeyeceğiz. İstihbaratla görüşeceğim. Kardeşinizi aramaya devam edeceğiz. Komutanıma bak be. Oh be, Allah'ıma şükürler olsun. Bunu duymak dünyalara bedeldi komutanım. Gelelim diğer konumuza. Sınır dışındaki Nema Köyü ile ilgili bir istihbarat aldık. Köydeki evlerden eli silah tutan bütün gençleri toplamışlar. Zorla. Hepsini ocaklarından koparmışlar. Dragan'ın işi olduğundan şüpheleniyoruz. Aklınca kendine bir ordu mu kurmaya çalışıyor komutanım? Ne yapıyor bu adam? Sözde ülke kurma yolunda adımlar atıyor. Bu gençleri kullanarak kendine bağımlı hale getirecek zamanla. Beyinlerini yıkayacak. Para vaat edecek. Güç vaat edecek. Aklınca özgürlük vaat edecek. Yabancı basına sözde ordusunu tanıtacak. Sonra da meşruiyet kazanacak hesapta. En tehlikelisi de bu zaten. Bunu başarmasına engel olmalıyız. Önceliğimiz ailelerinden koparılan bu gençler. Yarın sabah çıkıp bölgeye gideceksiniz. Aileleriyle konuşun. Yerlerine dair bir duyumları var mı öğrenin. Onlara destek olun. Beyler, bu gençlerin beyinleri yıkanmadan bulup ailelerine teslim etmemiz lazım. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Usta bak diyorum gidelim gebertelim şu kadını. Bak başımıza iş atacak her lağımdan bu kadın çıkıyor. Öldürmesek bile ziyaret etmek zorunda olduğumuz kesin. O iş bende usta. Anlayacağı dilden konuşacağım. Yavuz, bu kadınla burun buruna olman hiç hoşuma gitmiyor. Elinde seni deşifre edecek hangi bilgiler var bilmiyoruz. Ben biliyorum ne yapacağımı. Gizlice girmeyi deneyin. Elinde ne bilgiler var öğrenelim. Ona göre bir harekat planı yaparız. Usta bana uyar. Komutanım bu sefer tek başına gitmeyeceksin değil mi? Peki tamam, öyle olsun. Biz bunu ne yapacağız peki? Bu elimize kalsın. Linda bunun için peşimize adam taktığına göre önemli biri. İşimize yarayacaktır. Dragan'ın adamları çıkmış. En geç akşama görüntüler elimizde olur. Güzel. Böyle iyi bir kurgu yapıp allayıp pullayıp servis etmek lazım. Tamamdır. Buyurun efendim. Yarınki canlı yayını hatırlatmak istedim. Yayına yetişecektir umarım kasetin. Kesinlikle. Hiç merak etmeyin. Sami ile ilgili bir duyum aldım. Sorgusu sürüyormuş. Ondan bir şey elde edebileceklerini sanmıyorum. Ellerinde bir kanıt yok. Ellerinde kanıttan daha güçlü bir şey var. Seda hala hayatta. Ölmeye niyeti yoksa bizi satacak demektir. Konuştuğu an Sami, Samet hepsi içeri alınır. İşin ucu bize dokunmadan gereğini yap Linda. Ne yap et Seda'nın içini bitir. Tamamdır. Hiç merak etmeyin. O iş bende. Zaten fazla bile yaşadı. Tamam. Nasılsınız Seda Hanım? İyi bakıyorlar mı burada size? Buradan çıkmak istiyorum. Sen zaten cehennemin dibindesin. Buradan çıksan ne olacak?
Konuşmamın şartı isteklerimi yerine getirmeniz. Buradan çıkmak istiyorum. Beni korumanızı istiyorum. Öyle vermeden almak var mı ya? Hı? Önce sen bize elindekileri vereceksin. Sonra biz senin isteklerini değerlendireceğiz. Sen o sırada uslu uslu bekleyeceksin. Ne var elinde söyle. Belgeler var. Deliller güvenli bir odada. Beni buradan çıkarmazsanız size onları veremem. Parmak izim olmadan, katmanlı şifreler girmeden açılmaz. Önce sen bize burası neresiyse adres söyleyeceksin. Biz söylediklerini teyit edeceğiz. Sonra mekanın güvenliğini sağlayacağız. Ha yok dersen buradan sana çıkış yok. Anladın mı? Tamam. Anlaştık. Bu çok iyi oldu. Ellerinde ne var ne yok alacağız demektir. Aynen öyle. Ama önce mekanı teyit edelim. Aynen. Vaktin var mı? Yemek yiyelim mi? Ufak bir işim var. Başka zaman yapsak. Ha olur tabii. Sorun yok. İyi misin sen? Bir sıkıntı yok değil mi? İyiyim iyiyim. Her şey yolunda. Görüşürüz. Görüşürüz. Birazdan burada büyük bir zafer kazanacağız. Dragan için bunun önemi büyük. Hepiniz canla başla mücadele edeceksiniz. Gerçek bir savaşçı olacaksınız hepiniz. Hazır mısınız? Hazırız. Geliyorlar. Geliyorlar. Siper alın. Gelmeni beklemiyordum açıkçası. Uzun kalmayacağım. Ne söyleyeceksen söyle. Yavuz'la konuştun mu? Yavuz'la konuşmama gerek yok. Ona güveniyorum. Aşk gözümü kör etti diyorsun. Aksine gözümü açtı. Mesela senin gibi bir yalancıyı uzaktan tanıyabiliyorum. Derya, ben yalan söylemiyorum. Senin sevgilin bir sahtekar. Ve muhtemelen illegal işler yapıyor. İnfaz, adam kaçırma, şantaj, tehdit, belki işkence bile var. Yavuz yıllarca ülkesine hizmet etmiş biri. Onurlu, dürüst bir adam. Ya benim bu dediklerimi yapıyorsa o zaman ne yapacaksın? Seninki iyi taktik aslında. Sizin dilinizde psikolojik harekat mı deniyor? İstihbarat dilinde yani. Bunun her dilde adı aynı. Buna gerçekler diyoruz Derya. Gerçekler kanıt gerektirir. Elinde kanıtın varsa ver. Yoksa büyük bir zevkle seni içeri alırım. Aylarca, yıllarca sürünürsün. Dünya ayağa kalksa umurumda olmaz. Kiminle aşık attığını sanıyorsun? Defol git şimdi. Yavuz'un gerçek kimliğini öğrendiğinde yüzündeki hayal kırıklığını görmek için sabırsızlanıyorum. Ben de cezanı çektiğini görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Sadece çok az daha bekle. Vaktin daralıyor Linda. Elinde ne varsa ver. Yoksa benim elimde senin için bir şey olması yakındır. Köye saldıracaktık. Çoluk çocuk kimseye sağ koymayın. Herkes öldürün dediler bize. İşte bunlar köye saldıracaklardı. Masum insanların canına kıyacaklardı. Bakın, hepsi son model silahlarla savaşıyor. Biz bunları köylerden uzak tutmak için canla başla mücadele ediyoruz.
Canımızı ortaya koyuyoruz. Müthiş. Tam istediğim gibi. Korktun mu? Niye korkayım? Korkma tabii. Arkanda Dragan var senin. Kaç kişi öldürdün? 2 kişi geberttim. Aferin sana. Bak görüyor musunuz? Bu çocukların her biri birer kahraman. Yarın bütün dünya bu çocukları konuşacak. Aferin size. Hadi gidin dinlenin şimdi. Bak bu çocuklar. Ne oldu? Başım gene ağrıyor. İlacını almadın mı? Artık ilaçlık bir işim kalmadı. İyileştim. Öyle şey olur mu ya? Doktor sana her gün bu iğneyi vuracaksın demedi mi? Eğer vurmanı istemeseydi söylerdi, öyle değil mi? Kendin mi vuracaksın? Kendim vurayım. İğne yapmayı nereden hatırlıyorum? Onu da bilmiyorum ya. Bizden öğren. Ben geldim usta. Arkadaşlara bilgi verildi değil mi? Merak etme, bizim çocuk onlar. Geleceğinden haberleri var. Işıklar yanıyor komutanım. Arkadan dolanalım. Biz bu kadının yatana kadar bekleyecek miyiz? Bakacağız. Hadi. Bakın, hepsi son model silahlarla savaşıyor. Biz bunları köylerden uzak tutmak için canla başla mücadele ediyoruz. Canımızı ortaya koyuyoruz. Kadın bilgisayarda bir şeyler yapıyor komutanım. Nasılsın Edi? İyidir Linda. Sen nasılsın? İstanbul nasıl? Fena değil. Daha yeni buraya geldim. Sınır dışındaydım. Çok güzel görüntüler buldum. Müthiş bir haber yapacağız. Konu ne? Türkiye sınırında değişen dengeler. Sana görüntüleri aktardım, baksana. Hemen bakıyorum. Bakın, hepsi son model silahlarla savaşıyor. Çok fena. Bunları köylerden uzak tutmak için canla başla mücadele ediyoruz. Radikaller mi bunlar? Aynen. Bir köyü basacakken Dragan'ın adamları durduruyor. Dünya medyası bu haberle çalkalanacak. Sana güveniyorum. Haberin içeriğinde de bunu aynen kullanmamı ister misin? Tabii ki. Teşekkür ederim Edi. Görüşmek üzere. Dikkat et kendine. Merak etme. Komutanım kadın banyoda. Ben 2 dakikada hallederim o bilgisayarı. Hadi girelim. Hallediyorum komutanım.
Tamam hadi çıkıyoruz. Bir saniye komutanım. Saniyemiz yok, çıkıyoruz hadi. Hallettim komutanım. Tamam, ne varsa hepsini topla. Komutanım. Ses ver biraz. Duymasın. Hiçbir şey duymaz o. Ses ver. İşte bunlar köye saldıracaklardı. Masum insanların canına kıyacaklardı. Bakın, hepsi son model silahlarla Dragan'ın savaşıyor. adamları bunlar. Biz bunları köylerden Cesetler de radikaller. Şimdi anladık niyetlerini. Hadi ne var ne yok topla. Komutanım seni deşifre etmek için kullanacakları belgeler ne olacak? Evin her yerini aradık, yok. Hadi. Komutanım bilgisayardadır. Bana 2 dakika ver, hemen bulup sileyim. Tamam hadi. Usta düşündüğümüz gibi oldu. Bunların niyeti belli. Dragan'ın çapulcu ordusuna radikalleri harcatmışlar, haber yaptıracaklar. Anladım. Diğer belgeler? Kopuk bayağı aradı ama bulamadı bilgisayardan. Evde de yok. O kadının elinde ne varsa bir an önce ondan kurtulmalıyız. Hemen buraya gelin. Geliyoruz usta. Sen de bu kadının editörü kim, hangi kanalla görüşüyor falan onları bir bul. Tamam hallederim. Ne yapıyoruz komutanım? Sen tamirhaneye geç, beni de Derya'ya at. Ufak bir işim var. Tamam komutanım. Ne haber? Ne oldu, neden geldin? Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Arkadaş. Şaka yapıyorum. Ne yeri ne de zamanı. Bence çok ciddi konuşmalar yapmanın arifesinde gibiyiz hatta. Derya. Ne bu soğukluk? Linda yüzünden mi? Sence? Sana söylemiştim, kadın manyağın teki. Sen de araştırmışsın zaten. Büyük ihtimal istihbaratçı. Öyle pat diye karşımda görünce gideyim göreyim dedim. Tamam artık görevde değilim ama hala ülkemi seviyorum. Ülkeme hizmet etmek için fırsat bulduğumda seve seve hizmet ederim. Yavuz, neden içimden bir ses bu sefer sana inanmamamı söylüyor? Sen savcısın Derya. İçindeki sesimi dinleyeceksin, elindeki kanıtlara mı bakacaksın? Kadın sana gönderdiği ya da gösterdiği bir şey var mı? Hayır. O zaman inan bana. Kadın sahtekarın teki. Yanına yaklaşılmayacak kadar da tehlikeli. Bırak istihbarat halletsin, sen karışma. Sen niye bu kadar endişelendin ki? Zaten beni ilgilendiren bir konu değil. Ben sadece o kadının seninle ilişkisi yüzünden olaya dahil oldum. Kıskandın. Saçmalama Yavuz. Kıskanmadın mı? Kıskandım, tamam. Rahatladın mı? Ben de seni seviyorum. Ortam daha fazla yumuşamadan önce ciddi bir şey söylemem lazım. Dinliyorum. Eğer bana yalan söylüyorsan bunu senden duymak istiyorum Yavuz. Gerçekten istihbarat için çalışıyorsan ya da başka bir şey suç işlediysen
Senden duymak istiyorum. Sana söz veriyorum. Son kez soruyorum ve ne cevap verirsen ver. Bir daha bu konuyu açmayacağım. Ben sıradan bir tamirciyim Derya. Ben de seni çok seviyorum. Oğlum Keşan'la ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun oğlum? Hem diyorsun ki bu iş olmaz, hem de sürekli kızın gülümsemesini hatırlıyorsun. Olmaz. Olmaz oğlum. Cık. Lan kızın yanında babasına sövsen olmaz. Sövmesen hiç olmaz. Çünkü adam hak ediyor. Yani ne diyeceğimizi şaşırdık. Ne diyeceğim ben bu kıza ya? Ne anlatacağım, ne yapacağım? Hiçbir şey. Kala kaldık ya. Vallahi billahi. Yok yok. Benim aklım buna yetmez. Benim aklım buna yetmez. Yavuz komutanım çözer bu işi. Efendim Keşanlı? Komutanım akşam akşam rahatsız ediyorum ama müsait miydiniz? Bir durum vardı. Yo, ne rahatsızlığı? Hayırdır? He. Ya komutanım, hani bu bizim bir arkadaş vardı ya, bahsediyordu. Bunun başı fena aşk meşk işleriyle derde girmiş. Yani mevzuyu da çözemiyor. Tamam, anladım. Ben tamirhaneye geçiyorum. Sen de gel. Çay içelim. Yaşa sen komutanım. Tamam, hemen geliyorum. Keşanlı dertlenmiş yine. Bir bakayım. Bu yanındaki kim? Hangisi komutanım, şu mu? Evet. O Linda'nın yardımcısı Edi. Komutanım tam adını söyleyemiyorum, çok uzun. Bu Edi Avrupa'da bir haber ajansında çalışıyor. Linda'nın son yıllarda yaptığı haberlerin editörü. Tanıyor musun? Bir tanıdık geldi. Keşanlı geldi. Bu saatte. Ben çağırdım. Laflayacağız biraz. Sen adam araştırmaya devam et. Baksana Yavuz. Bu Linda tahmin ettiğimizden daha derin ilişkileri olan biri. Şimdilik fazla üstüne gitmeyelim, en azından bu meseleyi çözene kadar. Elindeki delilleri Derya'ya verirse bu işi bitiremeyiz. Merak etme, öyle bir şey olmayacak usta. Keşanlı. Heh, komutanım. Hoş geldin, gel. Hoş bulduk komutanım. Gel. Hapishane operasyonundan sonra görüşemedik. Vallahi bak böyle yapıyorsun, ben sanıyorum ki her operasyona beraber çıkacağız. Yavuz komutanım nerede diyorum. Öyle boş boş bakıyorum silah odasında. Abartma. Komutanım, her şakanın altında bir gerçek vardır. Oo. Sözlü sözlere bağlandığımıza göre derdimiz büyük, ha? Vallahi bir şey diyeyim mi? Dert çok büyük. İyi, kadehleri dolduruyorum. Ne kadehi? Çay ulan, çay. He. Hadi şu masayı çek bakayım sen. Tamam. Bu aşk senin arkadaşa yaramadı galiba, ha? Vallahi yaramadı. Dert bir de bin oldu komutanım. Eyvallah komutanım.
Anlat bakalım. Komutanım bugün bir operasyona gittik. Bu Dragan'a destek olan birini alacaktık. Samet diye bir adam var. Dragan'a yardım eden tayfadan. Yani teröristin teki. Aynı zamanda da Melisa'nın babası. Dur oğlum dur. Yanacaksın. Keşke dilim yansa da konuşamasam. Söyleyemesem. Sevdiğim kızın babası teröristmiş diyemesem. Bir şey demeyecek misin komutanım? Ha? Ne yapacak şimdi bu arkadaş? Kardeşlerinin yüzüne nasıl bakacak? Senin yüzüne nasıl bakacak? Ya her şeyi geçtim. Bir teröristin kızıyla beraber böyle her aynaya baktığında kendi yüzüne nasıl bakacak ya? Kız mı terörist? Allah korusun komutanım. O zaman zaten kendimi atmıştım köprüden aşağı. Babası kızın ne suçu var oğlum? Sen Melisa'nın masum olduğuna inanıyor musun? İnanıyorum tabii komutanım. Kızın dünyadan haberi yok. Babasının kötü bir adam olduğunu biliyor. Ama bu kadar kötü olduğunu bilmiyormuş. Oğlum o zaman bu kadar efkara ne gerek var? Kimse anasını babasını seçemiyor. Kız babasının yanında mı? Babam terörist olsa bile onu severim diyor mu? Babasını sevmiyor zaten. Teröre destek verdiğini öğrenince hepten nefret etti. Sen de buna üzülüyor musun? Ya ne bileyim işte komutanım, ne bileyim ya. Yani bu kızın babası sonuç olarak benim Mehmetçiğimin kanını akıttı mı? Akıttı. Ben bunu nasıl unutayım ya? Ben bunun böyle her yüzüne baktığımda aklıma gelecek. Hep ben bunu hatırlayacağım. Yani senin de başına geldi aynısı. Geldi. Bu herifi hiç sevmiyorum. Acayip bakıyor, böyle bir deli deli bakıyor. Kene gibi yapıştı komutanıma, gitmiyor da. Hadi kardeşim, bizim işimiz gücümüz var. Komutanım, Allah'ını seversen bana bir akıl ver. Ne yapayım, ne edeyim bana bir akıl ver. Oğlum ben ne konuşuyorum sabahtan beri? Burada akla falan gerek yok. Melisa'nın her zamankinden daha çok ihtiyacı var sana. Sen daha dün tanıştın adamla. Kız doğduğundan beri yanı başında bir teröristle yaşıyormuş. Daha bunu dün öğrendi, bir düşün. Ama işte... İştesi falan yok oğlum. Yaşandı bak. Gidip saçma sapan bir şey yapma. Ömür boyu pişman olursun. Biliyorum da. Pişmanlık mı daha kötü? Yoksa babasının terörist olduğunu bile bile Melisa'yla sevgili olmak mı? Karar veremiyorum ya. Beni biliyorsun komutanım. Ben böyle dümdüz bir adamım yani. Biliyorsun sen beni. Ben senin kadar böyle ince düşünemiyorum. Biliyorum oğlum, biliyorum. O zaman içinden geldiği gibi davran Keşan'la. Kimseyi dinleme. Eyvallah komutanım. Gel çay koyayım sana. Vallahi koyarsan içeriz komutanım. Oo, avcı. Siz uğrar mıydınız buralara ya?
Aslanlara bak. Vallahi bazıları gibi tek gelmedik ama. Bak işte. O öyle değil şimdi. Tahmin ettik abicim burada olduğunu zaten. Biz emredik bir komutanımla hasret gidelim. Bu kardeşlerimiz de bir yiğit görsün istedik. Aynen öyle komutanım. Merhaba komutanım. Oo, onları da alıştırmışsınız. Ben sıradan bir tamirciyim. Komutan yok. Sen bizim her daim komutanımızsın komutanım. Yapacak hiçbir şey yok. Rahatsız etmedik değil mi? Yok be, zaten tek başımaydım, sıkılıyordum. Keşanlı da kafa açmaya başlamıştı. Hayda. Hadi gelin, gel. Hoş geldiniz, gel. Oradan alın sandalye, çekin. Herkes çeksin bir yere. Usta şuna bak, mekanı kıraathaneye çevirdiler. Kardeşim biz vazifemizin başındayız. Adamın işi gücü var. Sen niye alıkoyuyorsun adamı? Kopuk. Kıskanma oğlum. Yok usta, ne kıskanması? İşimiz gücümüz var, lak lak yapıyorlar. Komutanım şöyle hep beraber bir araya gelmişken bir durum yemeyek mi ya? Heh. Soğanlı mı? He, soğanlı. Başladı yine soğanlı mı soğansız mı? Hadi. Sağ ol. Bana bir tane mi aldınız? Ha. Kaç tane alsaydık abi? Lan bir taneyle insan doyar mı ya? Normal insanlar doyuyor Keşanlı. Dur, tamam. Ben vereyim yarısını, gel. Al bak. Bak azıcık komutanlık gör be. He? Feyiz al feyiz. Sağ ol komutanım. Allah'ım ya. Eyvallah. Nasıl gidiyor? Sağ olun komutanım. Bizim de işte hala aynı gözlerimiz sizi arıyor operasyonlarda. Ne yapalım? Komutanım, sanki böyle geçici bir göreve gitmişsin de tekrar geri gelecekmişsin gibi hissediyorum. Dönecek. Bak benim adım Keşanlı Mücahit'se benim komutanım geri dönecek. Öyle bir elektriği var. Gözlerinde var. Profilde yok ama amaçı yakaladın mı var. Çay kafa yaptı galiba. Neden be komutanım? Düşünsenize döndüğünüzü. Eski günlerdeki gibi çekeceğiniz üniformayı böyle. Jilet. Alacaksın bizi arkana. Çıkacağız beraber. Gideceğiz Dragan alacağız. Kafasını eze getireceğiz komutanım. Tamam işte sahne canlandı benim gözümde. Vallahi de billahi de benim komutanım geri dönecek ya. Dürümden mi etkilendi bu? Bir şey mi var içinde? Ben artık buradayım beyler. Dragan ve diğer alçakları da siz gidip getireceksiniz. Kudretinizden hep korkmuşlardı. İlelebet de korkacaklar. Karabatak'tan hala haber yok değil mi? Yok komutanım. Ama naaşını görmeden kimse inandıramaz bana şehit olduğunu. Adı üstünde komutanım. Karabatak. Çıkacak bir yerlerden. Amin. İnşallah. Sanki böyle çıkıp gelecekmiş gibi ya. Umut ediyorsun sen. Umut fakirin ekmeği komutanım. O deli gelir ya. Gelir böyle sıkı sıkı sarılırız. Deriz oğlum neredeydin sen? Öyle biraz kafa dinledim. Emmoğlu, teyzeoğlu. Der geçer. Bence gizli bir görevde. Öldü zannedelim istiyorlar. Olamaz mı? Yok artık. Neler var komutanım? Her şeyden önce devletin bir aklı var. Sen adamı bir şey yapmıyor zannediyorsun ama
Sürekli orada burada operasyon yapıyorlar. Haksız mıyım komutanım? Bu arkadaş fazla film izliyor galiba. Neyse komutanım. Müsaadenizle biz artık kalkalım. Geç oldu. Otursaydınız. Şimdi ararlar. Operasyon falan çıkar. Ne olur ne olmaz. Oyalanmayalım biz. İyi hadi bakalım. Dediklerimi unutmayın. Sen de. Eyvallah komutanım. Bir daha bekliyorum bak, ayda bir gelir oldunuz. Yazıyorum bunu. Gitti mi aslanlar? Gittiler usta. Allah herkese böyle güzel kardeşler nasip etsin. Amin amin. Amin kopuk. Aynı senin gibi. Sağ ol komutanım. Şu az önce açtığım fotoğrafları bir daha aç bakayım. Ne oldu? Adamı nereden tanıdığımı hatırladım galiba. Bunu mu komutanım? Evet, adı Edi'ydi değil mi? Evet komutanım. Ne olur bırakın beni. Ben sadece haber için buradayım. Başka bir niyetim yok. Bırakın beni, yalvarırım. Bütün dünya mesajımızdır. Eğer isteklerimizi kabul etmezseniz buraya gönderdiğiniz ajanları cezalandırmaya devam edeceğiz. Ajan değilim ben. Ajan değilim. Ah! İyi misin? İyiyim. Yetişmeseydiniz öldüreceklerdi. Merak etme. Yavuz Karasu ben, Türk subayıyım. Artık güvendesin. Şimdi çıkacağız buradan, tamam mı? Sağ ol arkadaş. Çok sağ ol. İletişime geçebilir misin bununla? Hallederim komutanım. Haber o yapacaksa ikna edebilir misin? Deneyeceğim. Alo. Alo Mücahit. İyi misin? Az buluşalım mı? Şimdi mi? Ha. Olur. Yavuz Karasu. Hey man, sensin gerçekten. Merhaba Edi, nasılsın? Teşekkür ederim. Sayende hala hayattayım. Ama sana ne kadar teşekkür etsem az. Biliyorsun. Önemli değil, çok uzun zaman geçti. Zaman gelip geçti Yavuz. Ama yıllar sonra ne zaman benimle bağlantı kurmak istediler, ben şaşırdım doğrusu. Umarım her şey yolunda. Pek sayılmaz Edi. Bunu karşılık beklemek olarak anlama ama... bu sefer de benim senin yardımına ihtiyacım var. Ne istersen Yavuz. Senin ne zaman yardıma ihtiyacın var, ben her zaman senin yanındayım. Linda ile çalıştığını duydum, doğru mu? Yes.
Yani ben onun editör. O bana haberlerini getiriyor. Ben de bir broadcasting company için onları yayınlıyorum. Yapmak istediği son haberle ilgili bir sıkıntımız var Edi. Sana gönderdiği görüntülerden haberim var. Hepsi bir kurgudan ibaret. Gerçek değil mi? Gerçek ama hepsi planlanmış, organize edilmiş bir operasyon. Mücahit. Ne oldu? Söylesene, ne var? Yukarıda Allah var. Ben seni sevdim Melisa. Gerçekten ben seni sevdim. Ben de seni. Bak. Biraz ben değişik adamım, bunu biliyorsun. Az çok tanıyorsun beni. Bir de bizde bayrak deyince, vatan deyince akan sular duruyor. Bunu da biliyorsun. Biliyorsun değil mi? Biliyorum da tahmin ettiğim şeyi söylemeyeceksin, değil mi? Ben yapamam Melisa. Biri bir laf eder. Teröristin kızıyla der. Yani her şeyi geçtim. Beni geçtim. Her şeyi geçtim ama üniformama laf gelir. Yani üniformama laf gelirse ben yaşayamam ya. O zaman gerçekten ben yaşayamam. Gelsinler kafama sıksınlar, daha iyi. Ama bir derdin olur, ara. Vallahi bak, böyle başın sıkışır, ara. Yani ben hep buradayım. Buradayım yani, bir şeyde beni böyle ara, şey yapma. Bana senin arkadaşlığın değil, aşkın, sevgin, yüreğin lazım Mücahit. Benim ne kabahatim var? Senin bir kabahatin yok. Senin gerçekten hiçbir kabahatin yok ama yani ben arızalıyım. Ben ters adamım. Biraz böyle değişik, ters, arızalı bir adamım. Yani sinirlenirim, kızarım. Böyle sana yanlış bir kelime ederim. Senin kalbini kırarım diye korkuyorum. Yani üzerim seni. Ben seni üzersem kendimi affedemem. Bir insan bundan daha fazla nasıl üzülebilir ki? Yargısız infaz bu, haksızlık bu. Melisa böyle deme ne olur. Böyle deme ya. Ya benim ne günahım var? Ben mi dedim babama git teröristlerle iş tut diye? Sen demedin, biliyorum sen demedin. Sen demedin ama ben ne yapayım Melisa? Ben ne yapayım ya? Yapamıyorum diyorum sana, olmuyor diyorum yani. Ne yapabilirim? Teröristin kızını almış, koluna takmış, onunla geziyor, dedirtmem. Dedirtemem Melisa, yapamam. Ben senin gözünde buyum yani, teröristin kızı. Aşağılık, rezil bir insanım ben senin gözünde, bu mu yani? Melisa öyle değil, yanlış. Yani öyle değil, öyle demek istemedim ama yani... Çık hayatımdan Mücahit. Çık git hayatımdan. Melisa. Git hayatımdan, dokunma bana, istemiyorum, görmek istemiyorum seni. İstemezdim böyle olsun. Gerçekten istemezdim böyle olsun. Ama benim için hiç kimsenin hatırı vatanımdan önce değil. Vatanımdan önce gelmez. O yüzden gerçekten üzgünüm Melisa. Allah kahretsin ya. Neden yaptın bunu Mücahit? Neden? Neden?
Bir kere o gençlerin hiçbiri gönüllü olarak Dragan'ın yanında değil. Hepsi zorla kaçırıldılar. Üstelik organizatörü de Linda. Yavuz, söylediklerin akıl alır gibi değil. Bu söylediklerin gerçekten doğru mu? Ben sana doğruyu söylüyorum Edi. Sana yalan söyleyen Linda. Seni kullanıyor çünkü derdi gazetecilik falan değil. Küresel güçlerin uşaklığını yapıyor burada. Sana saygım ve minnetim sonsuz Yavuz. Ama bu söylediklerini duymak istemiyorum. Çünkü bu konuşma gerçekten saçma sapan bir yere gidiyor. Kapatıyorum.